Oburuuru bw'ekibiina kya NRM burikugyenda omu maisho, akeegomborora aha rubaju rw'abantu abaine oburema aha mubiri bakaheereza kwetomboita kwabo ahabw'okubuzabuzibwa kandi n'abandi abarimu Muhairwe Edson ori empumi yaija ayetsimbire aha ntebe y'esente beitu tiyaikirizibwa bateezi b'akaruuru. Nk'abarema tinaba free and fair ahabw'enshonga mbaire nyetsimbire aha publicity haijaho munywani wangye twaizireho twayesotinga ku naaba ndi aho bagira ngu ku mbaire ndi aha publicity bakanteeka omu finance bashanga ntakubaasa kuza aha post egyo nahendera ntaine post ei nkozire ki ei ngiireho kandi ekiteekateeko kyangye kibaire kiri eky'okurabiraho kugaruka aha disiturikiti ahi mbaire ninkorera nyowe mbaire ntakwenda kuguma aha kanso. Niwagira Osbert owasingwa arikwihayo oburuuru bushatu aha ntebe y'abantu abaine oburema aha mubiri nawe yaihamu ekiniga kandi yasharamu ngu nawe naaza kwesimba aha ntebe ya kansara w'abantu abaine oburema omu buruuru oburikwija ngu ahabw'okuba abariho tibarikubafaho. Waaba nooreeba omurema kurugiirira NRM gavumenti oku erikugamba ngu omurema ashemereire kuba naashukirwaho obugabe bwe nk'omurema tibukumuhikwaho especially nka nooreeba twine special grant abarema abamwe bari enyima nibagyenda abarema ab'okwebakura n'ab'okuganyirwamu mbwenu itwe abarema omurema atakubaasa kwebakura kuhika omu ntebe ez'omu maisho ogwo omurema nibamunaga enyima. Mbwenu nyowe niinyenda kwija aha bwa kansara kugyendera kimwe ahansi kuri buri murema weena kuri yaganyirwa omu omwoga ogu gw'abarema. Mwebaze Deus owaasinga aha ntebe y'abaine oburema aha mubiri yaasiima akakiiko okumutamu obwesigye kakamutoorana kandi nawe yaaraganisa kukora gye. Consensus ei babaasize kugiraho kandi hakabaho okwikirizana okugira ngu eiziina ryangye ribaase kuhingura ahabw'okureeba ngu nimbaasa kandi buzima kwo naanye nyehaireyo okubasaavinga. Mwebare munonga. Kandi n'obaire ari NRM Registrar ahabwa Kazo Town Council, Nsiima Aston kandi owaasinga n'oburuuru 88 aha ntebe ya NRM ahabwa Town Council yaasiima abantu ahabw'okumuha obushagiki. Akaruuru naihayo oburuuru 88 naihayo oburuuru 62 twasiima election oku eri ni nk'abantu 500 oku twababagana twasiima abaatuteerera oburuuru twakwatana omu bifuba nyowe n'ou mbaire nyetsimbire nawe yaashemererwa. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kazo, Rev. Samuel Mugisha Katugunda yasiima abantu ahabw'eihorero eri baagira omu tauni kanso ngu ahabw'okuba amagombolola agamwe gaagira orwanju. Ahabw'obuteeka n'oburungi bwona obwayorekwa. Naaba ninteera omu magomborora gaitu, twine egomborora ya Burembe Rukubi, Twine egomborora ya Kanoni ziri kubi munonga na hati tibakataire Kanoni. Kare mbwenu hati nyine eky'okubasiimira nashemererwa obu nashutamire aha kureeba ngu kuteeza omutima gwa NRM. Kandi na bwanyima haine owaareebukaho arikucwera obwanga ngu we tibaamushoma omu babaire beetsimbire beitu baamugira ngu aze Tabaaza. Reka tureebe finance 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 can Alex ohereze karabira hano opposite. Reka tureebe ah yokugyenda otabazite. Amakuru aga gashakwa Sima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo.